Kardom don marley bini nili putat wang tul nang litum kaching hon mati kilang bom channel Karbi 2.0 long lase aprang sika dog ave nili video kilang rad on master nili hin pen Kardom bazar iglo Kardom la pen non kilang bom la Karbi 2.0 channel long se subscribe kilang pul nang litum subscribe ikta la subscribe pu to arjan dui la dak ber ik deta la pen la dong het la bel arjan dui dak to ber pon ik deta la pul nang litum menon pit kapre ka video le nili upload sta thek kelong da prang yapan la pen aprang sinang ni tumpan pini ya video bangki fire and emergency service some requirement 2022 Koson si apply ni ma punang ni tum la screen go thek ponang po so video putak sini lipini bang titinis fest ta than bon po gas nang ni tum video ke cheng ben ki judan lang pon ego na lo pul din nang litum chini ik po gasi aprang sinang ni tum la intro bang sabso lang ik the intro lang det pen video le cheng pon phit lo na tang tela intro bange lang igon la penang litum sa video description ang link dui la so link long ber nam penang litum la son interface nang klang penang litum thekno la pendak tok pon ang litum ta theklong po Fire and Emergency Service Assam Requirement 2022 apply for 8 pass on the chona litum la Fire and Emergency Service long ki jog dunia phan la pen detail sai hui bang nili nang than pon ek por so video long la sinale tum video ki cheng men ki juton lang ikon la la pole chini ek po la pen so channel long ses akimi lang pole te subscribe ikon la pen adong het bell arjan dui la dakana litum ber por ek denon la penon tang te chi thandam lanang Titini la so service long koson ki jog nai la pen pp documents nei ma man tu se adet dulang mala hai hui bang ni lidak titini vestal video tx tan than pon ik pon litum phan video le nang lang don ik pomo la pen aprang sinang litum dak thek molong pon litum phan sorry nang litum dak starting date bang dak 16 pen si cheng pon po la pen 02 2022 mane ke dam tang hala cheklo February cheklo 16 में से चेक पनो द पेनन लास्ट डेट बा डाक एनालिटम थेक पनो पडक 17 ला पेन 03 ला सर चेकलो ला लास्ट डेट बैंक एनालिटम सर चेकलो 17 से डाक दुई ला पेन सबसे लेट होइलो नि लेसो इन्फॉर्मेशन पि बांगे ला पेन डाक एच आर्टा बंग लग नाम ते 18 to 25 अन आर्टा एनालिटम डाक जगदुन इक में la pen trained home guard 2 years home guard jong si nang litum approximate claim tang double 3 years an dak mange mission lampo la pen job location man litum dak ta thek pon long ikpo job location mangla assam lo la pen application fee mang general la pen ews obc to man nil la pen st sc st la pen pw bd xms female la tum nil la pen dak female mode ba nil la pen total dak post do plot dak 17 an thek longi 17 an post do asi jikado ka learning hangs tame jogduni post tame jogdun tame la pen dak detail sai ba nil dak titinis tan than panali tumpan approximately litum fire and emergency service assam requirement 2022 la post description lang por igna da state level police requirement board sl PBR pudo Assam has published a job notification 7 assistant mate squad commander and driver operator vacancy in fire emergency lai hui long nai the pen vacancy details banali tinda pen thek pon long ikpo as a first dagma assistant squad commander bang nai dak number of post bang tum dak pen thek polong ikpo na dak number of post bang dak 5 post do la pen category wis bang nai tum dak thek polong po artiza bang nai tum dak 3 post la pen obc la pen obc la tum hane 1 post la pen stp tum hanle 1 post as nai tum dak jogduni ning hang tum jogdun tame la pen education qualification la lang nam lo put nai tum dak pen thek polong ikpo class 12 pass nai la pen science having physics la pen chemistry la hai hoi ki untang tum nai la pen dak maximum percentage marks baga dak 2 pen da thek malong ban tum 10 pen plus 2 exam science examination to apply for the post la pen salary lang nam lo bol nan tum 14000 la pen 6000 sorry 6
16,500 pay ban dak thek ponang po lapen dak grand pay ban lang namla pulte nalitum 6,200 an dak doya lapen age limits bang nalitum dak pen lang ponegoi age limits bang dak limited bang age bang nalitum mortal limits bang dak thek ponang po lapen dak second post lo nalitum thek ponang po second post lang nalitum dak driver pen operator do lapen number of post dak 12 post do lapen category wis bang nalitum dak thek ponang po unreserved bang nalitum dak 7 post lapen OBC tumhan lapen MOBC tumhan dak 3 post lapen SC tumhan dak 1 post lapen ST tumhan dak 1 post to nasi kato kavin ning hang tumta jogdun tamme lapen education qualification man dak la sodin man nalitum 8 pass ane unang po lapen driving license hai hibang donang po lapen dak salary pen lang namlo pula salary to mission dak 14,000 lapen 60,500 ane do lapen age limits bang nalitum dak thek ponang po 18 to 25 an nai lapen some requirement created for fire and emergency service dak nai candidate must be Indian citizen nang po lapen permanent resident certificate hai hoidon nang po lapen ST SC tumanta ingsi form mane submitting such a certificate la nalitum takpen lang pol chini ikpong thithini bangke lapen employment exchange bang kenang sotlo lapen local language bang kenai maga assamese bang ningji thekbek nang podage da nalitum thekbang po speak assamese for any other state language lai hinalitum dakpen lapen koson se apply ning ma pol nang tum dakpen thekpon lang po interested and eligibility candidates may apply online by visiting Assam Police Requirement la sodim nanitum humri iklopulte dakpen apply pon igme po lapen details documents ke nai maga dak documents pa ni nang tham point thitni westa la SSLC ke pass certificate lapen it's pro pa nang po lapen education kan se ka charli ang deng mana so certificate nang po lapen employment exchange la certificate tanang po lapen home guard aprang ke claim dam tum ke claim tang home guard ang se double te home guard certificate tanang po lapen NCC certificate tanang po lapen ke certificate lapen EWS certificate lapen driving license certificate passport size certificate lapen signature la hinali tindak pen thek punang po lapen nalitum jongsi online apply plote nalitum la online application form pupo click here do dak berigo lapen advertisements nalitum lang igi pulte dak pen lang ponengo lapen kapre information nang lang pol nang tum ladak join telegram pudi telegram channel apps da pula telegram lang pendaminga da join da minga lapen official website nang litum tak berlong pon po lailo alam bangla so ajab bang jongsi kadok not bani ning hang do plote nang litum join dun iktame lapen jogdun iktame kilangong de bangal mo kapre galam mostame borin tame ili karbi tumta long dun chicha di mine hormo bangan ali tum dak pen theklong pon pota hailo la penali tum sa video description ta link longi ada so link penali tum dam pino la pen check dam pino la plen ali tum dak chini ikpo la so video lang misen plen ali tum share pon ikta la pen like comment hai mang tin ni pin pik tha la pen subscribe bangke kenang sotlo non lawan ke bana pleng dun nalitum wan ke dang pleng dun dan ning sample la pen nalitum hanta si giveaway dolo nasi problem pen lawan ke dang pleng dun la pulte nalitum giveaway hai ista me long potpo nasi Karbi teach 2.0 channel long se kelang pening sample nalitum subscribe go la pen video ta lang misen pulte share go nasi pinia video long mala cholo dome thangme kado kavela Karbi teach 2.0 channel long kelang ara don pastame nilhin pen Kardom